ninjani? It's your girl Aisha over here. So sifuna ukwenza i-reading namhlanje nail polish ezi-3. Sino purple, sino light green, siphinde sibe no dark green. Sino purple, sino light green, siphinde sibe no dark green. So sicela take some time ucinga uba ngephi ufuna uyikhetha. Purple, light green, into ingawe ngoku, indaba zingawe. So sizokwenza the same since ku-pile 1 sesasage amakhasi sesasage amakhasi ngamakhasi nala ngojonile phansi. Zowasaja kuvele ii-messages eziziyo ezi-precise. Isixhosa sami sibheke bafethu. Isixhosa sami ndiyaslenga andikwazi isixhosa esiqondile. Yabo? Ngokalanga jo. Uzongixolela otherwise. So xa ukhethe u-green imessage yakho le. Asijonge uba ithini into. Intingawe yabona bayaphanda. Hayi intingawe. Hayi intingawe. Hayi intingawe. Intingawe. Sicela uklensa amakhasi ethu nisinike ii-messages ezi-precise. Nisibonise indlela kudede ubumnyama kuvela ukhanya. Nisicele inyaniso enjengenyaniso esibeka le color green. Umuntu oyikhethileyo afumane imessage yakhe namhlanje. Siyabonga enkosi. Thokozani bogogo nabomkhulu. Right. Sifuna i-cards ezi-5. Yabo? Sibonisa imessage yethu namhlanje uba ithini into. Abakhethe u-green. Sicela amakhasi ayi-5. Khani sinike amakhasi ayi-5. Singasiniki more than 5. Siyanicela. 1, 2, 3, 4, 5. Ngqo ngeveg. Okay guys. So what's going to happen now? Sizojonga la makhasi bayithini into. Siyagroova. Hlala phansi. Oh, girl. Awufrika kakhulu. Thetha ndimamele. Mamela. Hey, ayini. Namhlanje. Oh, ithi siyagroova. Hlala phansi. Thetha ndimamele. Mamela. Ayini. Namhlanje. So, if ukhethe u-green, ngumuntu othanda ugroova. Uyathanda ezimnandi, uyathanda uyibekuse kumnandini, yahamba indawo abo-Tiger, abo-Gqudu, zonke izindawo. Soloko ukhona kwinto ezi-green. Unemali, umuntu ophethe u-green, siyagroova unemali, girl, okanye guy. Hlala phansi, baninzi abantu bathi hayi khakho uhlale phansi ngoku because kudala sikubona kwezi ndawo. And sometimes when uyacinga uhlala phansi ne, because ngoku ufumene kukho umuntu omtsha ozayo empilweni yakho. Thetha ndimamele. But ke ngoku mamela, awumameli lo muntu man. Ukhona umuntu ofikayo empilweni yakho ndibhale wrong memela bese ndibhaliwe A. Lo muntu kukho umuntu omtsha, ukhethe u-green, jonga unemali zakho jonga. And uneetshomi ezininzi niyakuva kumnandi. And thetha ndimamele. Thetha ndimamele. Okay, thetha ndimamela, hlala phansi. Ewe, mamela namhlanje. So kukho namhlanje. So namhlanje ikhona i-decision efuneka uyenzile. It's either ukhetha i-freak. Unomntu ke girl ojola naye already. Uyathanda ugroova naye athanda ukugroova wayi-2. Thetha ndimamele awuthethi. Ugcina izinto zakho inside.
but jonga unemali umanage hlala phansi ifamily yakho wish uba ungahlala phansi nalo muntu ujola nayo awumameli kuthiwa mamela kuthiwa ngesiqale namhlanje ukumamela but unemali man umuntu ekhethe lo green umuntu ekhethe ugreen jonga unechweba jonga ama-Benjamin ahamba ngoline awuna complain when it comes to imali ithi mama tata kuwe dale so ithini into ithi siyagroova hlala phansi thetha ndimamele mamela thetha ndimamele mamela unomuntu ojola naye ofuna umamele uba mawuyeke ugroova nefamily yakho ithi hlala phansi yeke ugroova and ngisuqale namhlanje into Wednesday namhlanje esekubethe uFriday Joe sowuyekile babe ngohamba ngabo but unemali Joe Green abakhethe upile 3 which is dark green so masithathe namakhasi siwashufflishe so cleanse aqala njengesiqhelo guys siyazenza ne-personal readings ne personal reading ndiyazenza WhatsAppela and then ndenze reading yakho wena wedwa lo reading zobe ngichaza wena wedwa and imchaza umuntu indaba zakho wena wedwa dwi si-general reading ezi phathe yakho izobe yakho wedwa machisa ulayite kumoya but siyafosa njengomzekezeke uyindi so guys the 10 minutes ihamba kakuhle namhlanje sifuna useja lamakhasi ube clean kodwa umnyama uvela ukhanya suke zonke imimoya emibi esendleleni okay nanga amakhasi ethu yeah alright sigqibela useja ngoku dokutete umnyama uvela ukhanya alright masifune namakhasi azokuthi qala 1 2 1 sec 1 1 amawena nawe 2 okay nazi sithatha ezi-2 alright xa phethe upile 3 askisi alright amawenu anawe chomi indaba ezimnandi sisonke bongiwe so into yenzekayo ke sana sisonke amawenu anawe chomi indaba ezimnandi bongiwe itsira igama lakho ngubongiwe okanye ubongiwe ngamawenu ikhonto yenzileyo ezophumelela kuba uzoba nendaba ezimnandi ezizayo so ke into yenzekayo uzoba nechomi ezininzi ezithi sisonke so umuntu ofukethe le color egreen meaning ba unechomi ezininzi yabo wonke umuntu kuzokho indaba ezimnandi very soon kuyokuthi indaba ezimnandi and then uzoba nechomi ezithi sisonke because amawenu anawe aze nendaba ezimnandi wena bongiwe uba igama lakhe ngubongiwe ubongiwe uyabo and then it's either igama lakho ngusisonke
okanye itshomi yakho igama lakhe nguSisonke, okanye amawenu anawe athi Sisonke, sikuphathele iindaba ezimnandi, ubongiwe, yabo. And unetshomi, i-best friend, une-best friend exela yonke into, omxelela yonke into. Wena mntu ukhethe u-dark green, yabo. So ihamba kanjalo dali. If ukhethe u-dark green, amawenu anawe dali, do not worry. Mhlawumbi ugowa through something, okanye ikhona iindaba ezimnandi osozowuziva, okanye uve iindaba ezimnandi. Zikhona iindaba ezimnandi ezizayo dali. Uziva ngetshomi yakho, okanye unetshomi ezininzi ezithi Sisonke, either igama lakho nguSisonke okanye ngubongiwe, okanye ungubongiwe, amawenu akuphathele umntu omtsha neendaba ezimnandi, uzoqala ebe yitshomi yakho, igama lakhe nguSisonke, amawenu anawe enza iindaba ezimnandi ezo uba usingle. Zimnandi ezi ndaba. 1 2 3 4 5. Ndiba utsala one more. Ndiyeza. Ezi ndaba ezimnandi ziyeza. Ungancedi because amawenu anawe, amawenu akho athi Sisonke, amawenu akho zitshomi zakho, bongiwe, ubongiwe. Ikhona umsebenzi owenzileyo abathi enkosi kuwo. Bana akawenzi umsebenzi, yenza umsebenzi, azokubonga. Ogqibo kwabo amawenu abe nawe even more, even if babakuflathele, ikhona into efuneka uyenzile wena one-nail polish egreen. Ukhona umsebenzi efuneka uwenzile, but yazi uba amawenu anawe, awakuflathelanga amawenu, ne? Awakuflathelanga tu, wena bongiwe, uzobonga for lo msebenzi owenza. Awakuflathelanga amawenu. Ndiyeza, siyeza neendaba ezimnandi, Sisonke. Amawenu akho zitshomi zakho, okanye uzofumana itshomi entsha. Alright, wena okhethe ikhala egreen, e-dark green, sithi kuwe iindaba ezimnandi ziyeza, don't rush. Yonke into ihamba ngepace yayo, yabo. Yonke into inexesha layo and